Chers youtubeurs, bonjour. Vous allez assister au feu d'artifice du 14 juillet de Lyon, tiré depuis la colline de Fourvière, en direct des quais de la Saône. C'est parti. Voilà. Voici tout de suite le feu d'artifice de Lyon du 14 juillet 2017. Wow! Wow! Wow, magnifique, magnifique.
à la première partie du feu d'artifice du 14 juillet 2017 en direct de Lyon, des quais de la Saône. Voici la deuxième partie, avec encore plus de couleurs, encore plus d'étoiles. C'est parti.
Dans un instant, vous allez voir la troisième partie de ce feu d'artifice du 14 juillet 2017, suivi du bouquet final que l'on attend tous. C'est parti. Mais là je peux pas tenir comme ça, ouais. Pas forcément mieux là, mais alors il y a une descente par là. ça rappelle rien, ça serait pas, mais alors là, tu fonces là, tu passes. Et dis-moi vers où c'est vers là. Oups, pardon. Voilà. Dans un instant, vous allez voir le bouquet final
de ce feu d'artifice du 14 juillet 2017, tiré à Lyon depuis la colline de Fourvière en direct des quais de la Saône, avec plein d'étoiles et plein de couleurs. C'est parti. Voici venir les étoiles du bouquet final. C'est parti. Bon visionnage à tous. Et ben voilà, vous venez d'assister au feu d'artifice du 14 juillet 2017, tiré depuis la colline de Fourvière, en direct des quais de la Saône. J'espère que l'année prochaine, ça sera encore plus beau, comme d'habitude. Sur ce, bonne soirée à tous, chers youtubeurs, et à l'année prochaine. Voilà, c'était Émilie, en direct des quais de la Saône, feu d'artifice de Lyon du 14 juillet 2017, YouTube.